PNTL prende sigarru Marlboro dosis 900 resin ne'ebé ema hatama mai ho ilegál liuhusi Portu Tibar. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál hamutuk ho Alfándega deteta sigarru ilegál ho marka Marlboro karton 900 resin iha Portu Tibar ne'ebé importa husi nasaun Tailándia. Komandante Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente João Belo dos Reis hateten, Polísia Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál identifika ona sidadaun ida ho inisiál AC hanesan na'in ba sigarru ilegál sira-ne'e. Dia 8 de agosto de 2025, Autoridade Aduaneira halo inspesaun ba kontentór sira ne'ebé mak tama iha territóriu Timor-Leste iha Portu Tibar. Sira deteta katak kontentór balu deskonfia deskaminhu ka tama iha rede ilegál. Tanba ne'e, Autoridade Aduaneira halo tiha inspesaun, depois informa kedas ba Diresaun Investigasaun Kriminál hodi halo atuasaun. Nune'e iha sesta lokraik, Diresaun Investigasaun Kriminál foti kedas kontentór ne'e mai iha Kuartél Jerál PNTL, ami identifika katak sigarru hamutuk karton 912 maka iha laran. Informasaun inísiu katak kontentór ne'e hatama de'it sasán hanesan potatus, fekropa sona. Maibé, depois de cek, verifika katak kontentór ne'e la'ós tula mak fekropa sona, maibé iha laran sigarru ne'ebé maka agora daudaun ami halo hela investigasaun ba nia. Daudaun ne'e Polísia Diresaun Kriminál asegura ona sigarru karton 900 ne'e iha Komandu Jerál hanesan evidénsia hodi rejistu ho númeru úniku krime mamuk 255/2025/PNSIC atu submete ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.